Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni i zapraszam dzisiaj na muffiny z jagodami. Muffiny, które w podstawowej wersji można przygotować tylko z dodatkiem jagód. Można je upiec zarówno z mąki pszennej, zwykłej, tortowej, jak i z mąki, tak jak ja to proponuję, razowej. Będą miały troszeczkę inny kolor, troszeczkę mniej wyrosną, bo będą troszeczkę bardziej takie wilgotne. Natomiast można też dodać do nich opcjonalne dodatki, na przykład wiórki kokosowe czy płatki migdałów, a ja proponuję pokrojoną w kostkę czekoladę. Czekoladę można dodać zarówno białą, jak i czekoladę ciemną, gorzką. Zapraszam Was serdecznie do wypróbowania tego przepisu. Myślę, że muffiny z jagodami przypadną Wam do gustu, a po więcej przepisów zajrzyjcie na pozytywnakuchnia.pl. Przygotowanie muffinów zacznę od wymieszania w jednej misce suchych, a w drugiej mokrych składników. Pokroję sobie najpierw czekoladę w taką kostkę o grubości około 1 cm. Może być też troszeczkę drobniejsza, nie musi być jakoś szczególnie regularna, dlatego że i tak w pieczeniu dosyć się mocno może roztopić. Ja używam czekolady zarówno białej, jak i czekolady ciemnej, gorzkiej. Oczywiście można dowolnie wybrać sobie którąś z nich, jeśli nie macie w domu akurat obu. Czekoladę mam już pokrojoną, teraz ją przełożę do miseczki. I czas dosypać pozostałe składniki suche, czyli cukier. Ja używam w zastępstwie cukru brzozowego, czyli ksylitolu i daję tylko pół szklanki. Można dać troszeczkę więcej, na przykład 3/4 szklanki, w zależności od tego, czy jest dodawana do muffinów czekolada. Przesiewam mąkę. Mąka musi być przesiana, dlatego że wtedy jest jeszcze lepiej spulchniona i napowietrzona, chociaż i tak będę dodawała proszek do pieczenia. Mąka najlepiej, żeby to była mąka może być zarówno zwykła tortowa, jak i może być to też mąka taka jak moja, mąka pszenna, razowa, taka, która nie ma dużych kawałków otrąb, po prostu jest to lepsza mąka o niższym indeksie glikemicznym. I teraz jeszcze do suchych składników dodam 2 płaskie łyżeczki proszku do pieczenia. I można zacząć przygotowywać składniki mokre, a potem wymieszać jedne i drugie ze sobą. Ach, i jeszcze tak do smaku szczypta soli. Dodam też do suchych składników owoce, dlatego że bardziej będzie mi wygodnie w ten sposób wymieszać potem całość. Pół szklanki jagód to mogą być jagody świeże albo jagody mrożone i nierozmrażane. Jeśli nie dodajecie czekolady, można tych jagód dodać więcej, do 1 szklanki. To już mam wymieszane. To teraz mogę się zająć składnikami mokrymi. Wbiję 2 jajka. Jeśli nie macie pewności co do świeżości jajek, to oczywiście osobno najpierw do szklanki, a dopiero potem do jednej wspólnej miski. Można też delikatnie powąchać, czy jajko nie będzie wydawało się zepsute. Pół szklanki mleka, to może być zwykłe mleko, to może być mleko sojowe, to może być też woda albo sok owocowy. Tutaj macie bardzo dużą dowolność. Do tego połowa szklanki oleju i tutaj też to może być na przykład stopione masło, a może być zwykły olej rzepakowy, olej kokosowy stopiony. Dowolność, jak widzicie w przypadku muffinów, jest naprawdę spora. Ja to wszystko sobie teraz szybko rozkłócę. To nie musi być na razie jakoś super dokładnie. Muffiny, babeczki, cupcakes to nie są jakieś szczególnie wymagające wypieki, no chyba że już przygotowujemy jakieś zaawansowane dekoracje, albo chyba że przygotowujemy jeszcze jakiś krem do ich nadzienia. I teraz mokre składniki idą do składników suchych. I to już będzie prawie koniec. Myślę, że to jest czas, żeby nastawić piekarnik do 180 stopni Celsjusza. I czas nagrzewania piekarnika jest równy czasowi mieszania wszystkich składników. To moje ciasto będzie takie ciemniejsze, dlatego że mąka jest razowa, natomiast jeśli to by była mąka zwykła, pszenna, będzie oczywiście miało inny kolor, będzie jaśniejsze, będzie takie bardziej puszyste, dlatego że z mąki razowej te muffiny wyjdą troszeczkę wilgotniejsze i mogą troszeczkę mniej wyrosnąć.
Foremki powinny być wysmarowane tłuszczem, ewentualnie wysypane jeszcze bułką tartą, czy mąką, czy kaszą manną, albo zamiast smarowania tłuszczem można wyłożyć je papilotkami. Nawet jeśli to są jakieś takie dekoracyjne papilotki, to jeszcze lepiej. Ja mam takie najzwyklejsze i trzeba je teraz napełnić tą masą do 3/4 ich wysokości. I najlepiej oczywiście robić to stopniowo. Jeśli robicie po raz pierwszy takie muffiny, żeby nie ponakładać zbyt dużo, żeby one się potem nie rozeszły, żeby ciasto po wyrośnięciu nie wylało się nieładnie na boki. Czas do piekarnika. Na około 20-25 minut, aż wyrosną i lekko zrumienią się z wierzchu, a potem od razu trzeba je wyjąć. Zobaczmy, jak wyglądają. Zrumienione, wyrośnięte, będą pyszne.